Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Muslim TV channel, subscribe, like, share, follow. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Jamiyatul Ulama RJU r tamam ulama hazarat ókkol beggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorir. Yiántun gorónor bútottun uggúa alem sáfe uggúa hádisor tukura yó tuli diyé, ar uggúa Kuran Córifor ayat ó tuliyóre diyé. Hádisor tukura híbar mazé hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde sodekar zoriya, sodekator zoriya bala musibot ókkol dure zagói, uthí zagói, dofa ói zagói, ar háyator mazé beci gorí di. وتزيد في العمر. Hádisor en total mofhum, motolob, moksod kiyán? Ab ebbe to Kuran Córifor ayat, Suratul Arafor, article number 34, 34 nomboror ayat, híbar mazé hoódde ki Allah pak Robbul Izzote hoódde, "ولكل أمة أجل." Hár ek ummotore, hár ek zonore háyat diyé, háyator ahéri thaim diyé. Toi zettór mazé háyator ahéri thaim zettór mazé aái zaibogói, héttór mazé لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ek sáa híbare mukaddam gorá no zaibo, muúmikká boçáiyo no zaibo, ar ek sáa fissé gorá no zaibo. Motolob, ek lahaza, ek minit, ek sekend, híbare becó thaim diya no zaibo, ar híbare homó thaim diya no zaibo. Zeddúr diyé héddúror mazé tagge tagge manúic íba duniyaittú furaiyóre zaibogói. Masalan, honó uggúa maincóre 60 bosór Allaye umor diyé. 60 bosór zettúror mazé furaibo híba hétturot zaibogói. Héçe bec kom órir nái. Ayator mofhumor motolob óilde yían, yían. Abe hoito, Moulana sábe hoito saádde, ehón hádise buzadde ki, sodekar zoriya umorore beci gorai de, bec gori de. Kuranor ayate hoódde ki, zare zeddúr diyé híyar ek sekend foijjonto talla thaim nái. Ibá taarus óiye, Kuran ar hádis taarus óiye. Ibá keén óilde? Ibá ki, ayazubillah ki, ayat, Kuran Córifor ayator híkka zaiyóre hádisor eri de féla foredde, náki hádisor híkka zaiyóre Kuran Córifor ayatore eri de féla foredde? Bái baradar ókkol, onoráttu beci buzá foribó de ki buli hoilé, hás gorí ulama hazarat ókkol, taaruzor mosola, totbikor mosola, Kuran ar hádis loiyóre zodi taaruz zodi ódde ói tákile, héttor mazé tuáñra hoikká zaiba. Hían onoráttu beci kéyal gorá foribó. Kuran ar hádis loiyóre zodi taaruz zodi ódde ói tákile, Kurane hoódde ekkán, hádise hoódde arekkán, zakére tuáñráttu saite endilla lage. Héttor mazé tuáñra ki goríba? Héttor mazé tuáñra totbik di faro no saiba. Zodi totbik zodi di faro ódde ói tákile, héttor mazé Kuranor sáte ódde, hádisor sáte, dunór sáte amol goríyóre zaibagói. Ar zodi totbik zodi di no faro ódde ói tákile, héttor mazé hádisore eri de féla za, Kuranor sáte amol gorá za. Yían hádisor usulin ókkolor zowabet, kaida, kanun. Yían niti, yían monot rakíba. Abe buzai, yar mazé aiyó. Yíanor mazé óilde ki, háyator dui kisim. Onora yían buzíyo. Onoráttu noiya fúnor fán laibo, hákikote mazé noiya no. Buijjó né? Molo Kobire zendilla goríyóre Kuran ar hádisor mutaliya goré, tuáñra yó zodi endilla zodi mutaliya goródde ói tákile, ódode Allaye tuáñrar zehen endilla kúli di felibo. Háyator dui kisim. Ek kisim óilde ki háyate muborrom, ar kisim háyat óilde ki muallak. Háyate muborrom óilde, mosolan, uggúa maincóre 60 bosór háyat diyé Allaye, híbar tokdiror mazé, híbar giyan mazé, híyan leká, Allar giyan mazé. Manúic íba 60 bosór zedin furaibo, zetunot furaibo, hétunot mazé íba táikke táikke duniyattú furai zaibo goi, íbare becó gorá no zaibo, homó gorá no zaibo. 1 sekend age mara no zaibo, mora no zaibo, ar 1 sekend badeyó mora no zaibo. Zeddúr diye, héddúror mazé íba duniyattú furaiyóre zaibo goi de. Yián óilde ki háyate mubarrom íbare hoó de. Ar uggwá óilde ki háyate muallak. Háyate muallak hoó de, Allah pak Robbul Izzote uggwá maincóre 60 bosór boc diye, umur diye, mogor 30 bosóror matár mazé híballa ekkán dhek fari diye. Ki? 30 bosóror matár mazé zaiyóre tui kaár abar ham goribi, tui kaár abar baziyóre tui oinot foriyóre moribi. Mogor híbar háyat 60 bosór, mogor 30 bosóror mazé ekkán giya gorí dibo, kaáre bálaiyóre giya gorí diye. Ar yáto boc diye de 60 bosór. Íbare 30 bosóror matár mazé zaiyóre ki hoiye? 30 bosóror matár mazé ekkán mamala musibot diye ze, hoó de tui gari loiyóre zaibar cómot mazé tui accident ói moribi. Ar tui dhebal báñgiyóre moribi. Ar tui fanit foriyóre moribi. Ar tui oinot foriyóre moribi. Héndilla bola ekkán musibot ekkán loiyóre fit gorí diye. A bebulto, tuñí zodi sodka zodi goródde ói tákile, sodka háirat zodi tuñí zodi dile zane zodi Allar mani eklas loiyóre zodi tuñí zodi dodde ói tákile, héttor mazé tuáñr sodkar zoriya, ó 30 bosóror mazé zekkán tuáñlla bólire musibot ekkán fit gorí diyé, oinot fori moriba de yián, garir mazé accident óiyore moriba de yián, bade fitin tuñí dhebal báñgi foriyore moriba de yián, e híyan tuáñr musibot. E sodka ibáye tuáñr musibot híyanore giraiba, gate híbare far gorí di felibo. Gate íba kúli di felibo. Toftic íbare elga gorí di felibo. Toi tuñí zodi gate íba kúli di fele de ói tákile, toftic íba zodi elga gorí di fele de ói tákile, toi tuñí 30 faraiyóre tuñí ódode 60 bosóror mazé tuñí zai faror. Tuáñre Allaye 60 bosóror mazé loi zaibo goi. Ar zodi tuñí zodi sodka háirat no goró, héttor mazé tuñí 30 bosóror mazé zaiyóre tuáñlla zekkán musibot fit gorí aijjé, toftic fit gorí aijjé, bade fitir gat fit gorí aijjé, dhebal fit gorí aijjé, híyanor mazé zaiyóre tuñí accident óiyore duniyattú furaiyóre zaiba goi. Toi yiánore hoó de háyate muallak. Toi uán ziyánor sombonde Kuranor ayat asé, adike lombor 34, 34 lomboror ayat, híba háyate mubarromor sombonde, ziba Allar torfóttu tuáñr 60 bosór mokorror gorí diyé ze, híbar sombonde. Ar hádise Rosul ziba asé, híba háyate muallakor sombonde, musibot loiyóre tuáñre ziyán fit gorí diyé ze, tuáñr sodka gorónor zoriya tuáñr musibot híyan zaibo goi, tui ubar mazé zaiyóre, mubarromor mazé zaiyóre tui foóñsiba goi. Te eddúr óile hotá onora Kuran ar hádisor taaruz buzí faijjó buli kéyal gorí. Assalamu alaikum. Hétolla ulama zati ókkol, ulama hozorot ókkol, onora Kuran ar hádisore umukor nozor loiyóre buzíbolla cesta, kucíc goró, ar Kuran Córif foriyóre tuáñra mutaliya goró. Taki